Cek, cek. Pe, pe. Sakit, sakit. Selamat ari Minggu ma di hita saluhutna. Marpungu do hita di bagasan joro ni Debata, marpabadiai ari Tuhan i. Mangulahon hita sian nasa ulaon na rosot i. Nuaeng mangalap gogo hita sian mual ni gogo, i ma Debata. Sadari on dipatupa huria on do pesta parheheon Sekolah Minggu, disondangi tema Yesus Kristus adalah Tuhan, dohot subtema Melalui parheheon ini, anak sekolah minggu menjadi pribadi yang ceria, rendah hati, dan setia meneladani karakter Kristus. Gok ma las ni rohanta sahuria on, lam tu hehe dakdanak sikola minggu, sai tapasomal-somal nasida mangulahi harajaon ni Debata, asa sahat tu na magodang, sai diharingothon harajaon ni Debata. Didok hata ni Debata dohot endenta, Buku Ende nomor 547 ayat 1. Hehe ma di partondion, hehe ma di panghobasion, hehe ma di hasadaon di bagasan Tuhan i. Sai masihol angka ianakhonta tu Jesus, jala ditogu nang donganna ro tu Jesus. Di bagasan tema Jesus Kristus do Raja, pesta ni anakhonta di tingki on mangarahon hita mamboan angka dakdanak pasihot manaruhon dakdanak, mananda hinadenggan ni Jahowa, antong di bagasan las ni roha dohot pamujion, marende ma hita sian Buku Ende nomor 192, O Tuhan Jesus Raja. Tuhan. marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumopa langit dohot tano on. Amen. Asi ma roham di ahu ale Jahowa, ai targogot do ahu, maras do rohangku dohot dagingku. Alai anggo ahu, tu Ho do ahu marhaporusan. Ale Jahowa, ningku do, Ho do Debatangku, margurut tu tanganmu do angka parsoreonki, sai palua ma ahu sian tangan ni angka musungku, dohot sian angka na manggoloti ahu. Ale Jahowa, sai unang paurak ahu, ai Ho do na hujou, sai palua ma ahu marhitehite hatigoranmu. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Ama ni saluhut parasi ni roha, nunga ditatap Ho hami bangsoM on, ai ndang manjua Ho mangalehon Anakmu na sasada i, Tuhan Jesus Kristus, tu tangan ni pardosa, asa taononna haleaon dohot siak ni bagi sahat ro di hau na pinarsilang. Sai tumpaki hami marhite asi ni roham, asa margogo hami, jala marbenget ni roha songon anak haholongan ni rohami di angka sitaonon. Asa marsangap goarmu dohot Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Parbadia, marhite hami. Amen. Hundul. Tatangihon ma patik ni Debata di Minggunta sadari on, i ma tarsurat di Rom 10 ayat 9. Ai malua ma ho, molo diparhatopot pamangan ni Tuhan Jesus i, huhut diporseai roham, naung dipahehe Debata Ibana sian angka na mate, i do sahatna. Antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata na badia jala na bonar, parasi jala partalup ni roha, jala na basar do Ho. Sai marpangulahi ma roham mida hami, dibahen i sai sesa ma do sude dosanami. Ndang adong na hupangasahon hami dungkon ni asi ni roham. Hatigoran na pinatupa ni Anakmu do na hupasangaphon hami tu jolom. Dibahen i, pasonang jala apuli ma hami angka na hinongkop ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Molo tung adong manang ise na mardosa, adong do pangondianta di Ama i, i ma Tuhan Jesus Kristus na tigor roha i, jala Ibana do pardengganan taringot tu dosanta, alai ndada holan taringot tu dosanta, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibi on. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Turpuk epistel di Minggu sadari on, i ma na tarsurat di Psalmen 31 ayat 8 sahat 16, tajaha ma marsingkat sorin. Sai marolopolop jala marlas ni roha ma ahu bahen mida asi ni roham, na tinompamu dangalhon na marbinoto i Ho do di angka hagotgotan di tondingki. Asi ma roham di ahu, ale Jahowa, sai hagogotan do ahu, pola do lontop matangku binahen ni harsahon, maras do rohangku dohot dagingku. Jadi gabe parbilean do ahu maradophon sude angka alongku, dohot hombarhu hundul. Jala tarsonggot situtu do angka donganku magodang, marsidingsiding be do angka na marnida ahu di balian. Ai sai hubegebege do husiphusip ni torop halak, habiaran humaliang, sai marluhuti do nasida martuktuk ni ahu, mambuat hosangku do dipingkiri nasida. Marguru tu tanganmu do angka parsoreonki, sai palua ma ahu sian tangan ni angka musungku, dohot sian angka na mangalotangki ahu. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala niopopsa. Amin. Tahatindangkon ma haporseaonta i songon na hitindangkon ni dongan sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang sahoboan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhum ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhum halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma tingting sadari on. Tabege. Tabege ma tingting ni hurianta di bagasan sadari on. Parjolo goar ni Minggu. Goar ni Minggunta sadari on i ma Minggu Palmarum dohot topik Jesus Kristus do Tuhan, sian Pilippi bindu 2 ayat 5 sahat tu ayat 11. Na paduahon ibadah Pasion. Hombar tu kalender gerejawi, patupaon ni hurianta ma partangiangan Pasion manang pardalanan ni sitaonon ni Tuhan Jesus dengan rangkaian fragmen drama singkat tolu ari padohot ina. I ma di ari Selasa sahat tu Kamis 31 Maret, 31 Maret sahat tu 2 April 2026 pukul 19.30 sahat tu na sidung. Alani i dipangido ma tu ganup punguan koor kategorial asa markoor. Jala ganup koor manang vokal grup keluarga na dipaunduk ma tu sitaonon ni Tuhan Jesus. Tu angka kategorial nunga dipillit mambuathon fragmen drama asa mamparadehon dirina nasida. Jadwal ni kebaktian Pasion adong boi tabereng di lembar warta na adong di hita. Na patoluhon parningotan hamamate ni Tuhan Jesus, ulaon na hohom dohot marulaon na badia, buhabuha ijuk dohot pesta parheheon ni Tuhan Jesus manang Paskah. Di ari Sabtu tanggal 3 April 2026, dipatupa do parningotan hamamate ni Tuhan Jesus, ulaon na hohom dohot marulaon na badia. Tapatupa do parpunguan di pukul 9 WIB, maaf, di pukul 7 WIB bahasa Indonesia, dohot parpunguan pukul 10 WIB bahasa Batak. Pinabotohon tu ruas ni huria na marsahit, na masihol marulaon na badia, boi ma pasurathon dirina tu parhalado wijk, hobasan ni huria ma di bagas nasida be. Di ari Minggu 5 April 2026, pukul 4.30, manang kebaktian bahasa Indonesia, maringanan di komplek gereja. Dipatupa do parpunguan buhabuha ijuk na dihasuhuthon sikola Minggu. Hombar tusi, dipaingot do tu hita sude dohot tu ruas asa mamarkir kendaraan di luar manang di Sumbangsih. Di ari Minggu tanggal 5 April 2026, i ma pesta parjolo Paskah manang parningotan ari haheheon ni Tuhan Jesus. Tapatupa do parmingguon pukul 7 bahasa Indonesia, pukul 9.30 bahasa Batak, dohot pukul 17 bahasa Indonesia. Di ari Senin tanggal 6 April 2026, i ma pesta paduahon pesta manang parningotan ari haheheon ni Tuhan Jesus. Dipatupa do parmingguon di gereja on masuk pukul 19.30 WIB marbahasa Batak. Na paopathon, kegiatan anak sekolah minggu. Di ari Minggu tanggal 3 April 2026, naeng dipatupa do parningotan hamamate ni Tuhan Jesus manang Jumat Agung anak sekolah minggu. Tapatupa do parpunguan pukul 10 WIB bahasa Indonesia. Di ari Sabtu sahat tu ari Minggu tanggal 4 sahat tanggal 5 April 2026, dalam memperingati hari kebangkitan Tuhan Jesus, sekolah minggu naeng patupahon perkemahan untuk kelas 4 sampai kelas 7 di komplek gereja. Pinabotohon tu angka natoras, asa pasurathon ianakhonna tu guru sekolah minggu masing-masing. Na palimahon, parmingguon keluarga dohot pasahathon ulos tu ruas na marumur 70 taon. Di ari Minggu tanggal 5 April 2026, dipatupa do parmingguon keluarga, di manogot marbahasa Indonesia, di arian marbahasa Batak. Rap hundul ma marsakeluarga jala boi do patubegehon ende pujian, marrumanghon vokal grup sesekeluarga, jala tapabotohon ma tu parhalado. Laos disi tapasahat ma amplop pelean bulanan manang pelean taon, diparade do amplopna. Keterlibatan keluarga di bagas ni pangkobasion harentaon dohot kolektan di parmingguon keluarga bulan April manang manogot dohot arian naeng dihangoluhon sian WIK 4. Jala di parmingguon pukul 9.30, pasahaton ni huria ma marhite pandita ulos tu angka ruas ni huria na marumur 70 taon di bulan Maret 2026. Na paonomhon, kegiatan Pesta Gotilon 2026 dohot taon transformasi HKBP Mampang Prapatan. Hombar tu pelaksanaan ni ulaon na marragam na mardomu tu Pesta Gotilon dohot tahun transformasi taon 2026 on, panitia naeng patorangkon rangkaian kegiatan di parmingguon sadari on dung sidung tingting dohot di partangiangan WIK. Jala laho papunguhon dana patupaonna ma sada pendistribusian proposal ke WIK dohot kategorial, dua pembagian celengan kepada anak sekolah minggu dan remaja, tiga bazar, empat family gathering WIK, palimahon pemeriksaan kesehatan, onom perayaan kemerdekaan, pitu malam dana. Jadwal pelaksanaan kegiatan nunga dibahen di spanduk di pintu masuk. Marsiurupan ma hita, jala marsitangiangan ma hita, asa mardalan denggan jala lancar sude kegiatan i. Na papituhon, rapot panitia Pesta Gotilon dohot tahun transformasi. Sadari on Minggu 29 Maret 2026, dung sidung parmingguon pukul 9.30 maringanan di GSG, dipatupa do rapot panitia Pesta Gotilon dohot tahun transformasi taon 2026 HKBP Mampang Prapatan. Pinabotohon tu sude panitia asa ria mandohotisa. Na paualuhon, parheheon sekolah minggu. Sadari on Minggu 29 Maret 2026 di parmingguon pukul 9.30 WIB, i ma puncak parheheon sekolah minggu. Tema, Yesus Kristus adalah Tuhan, sian Pilippi 2 ayat 5 sahat tu ayat 11. Dohot subtema, melalui parheheon ini anak sekolah minggu menjadi pribadi yang ceria, rendah hati dan setia meneladani karakter Kristus. Dung sidung tingting pinasahat ma mandok hata sian ketua seksi sekolah minggu dohot ketua parheheon sekolah minggu taon 2026. Adapun rangkaian penampilan anak sekolah minggu di dalam puncak parheheon antara lain paduan suara, rampak gondang, tortor, dan pembagian piala. Angka goar pemenang lomba terlampir. Na pasiahon, Minggu Musik HKBP Mampang Prapatan. Di ari Minggu tanggal 5 April 2026, Seksi Musik HKBP Mampang Prapatan naeng patupahon Minggu Musik dohot tema Da Tama Endehononku Goarmi Debatangki. Adong do konsep ni musik ni parmingguon pukul 7 WIB dohot pukul 9.30, i ma etnik Batak. Tadukung ma program seksi musik marhite parmingguon i. Na pasampuluhon, pendaftaran tim pemusik HKBP Mampang Prapatan. Nunga dibuka pendaftaran bagi ruas manang na so ruas ni HKBP Mampang Prapatan na naeng marhobas gabe pemusik manang orgen dohot piano. di ibadah rutin pukul 7 dohot 9.30 WIB, dohot ibadah non rutin. Pendaftaran marhite seksi musik manang Sintua John Simamora marturia. Syaratna songon on ma: sada, boi marorgan manang marpiano dohot manjaha not angka buku ende HKBP. Dua, rade manghobasi dohot parsidohot di latihan persiapan ibadah. Jala tu angka na so ruas ni HKBP Mampang Prapatan dohot persyaratan na asing i ma: sada, naung terdaftar gabe ruas ni HKBP di huria dia pe. Na dohot paduahon, mamboan surat pangidoan dohot panolopion sian huria haroroanna. Pasapulusadahon, kegiatan pelajar sidi taon 2025-2026 boi ma tabereng di buku acaranta masing-masing. Na pasapuluduahon, pelean amplop topangan Distrik 8 DKI Jakarta. Di ari Minggu 29 Maret 2026, dipatupa do pelean amplop topangan Distrik 8 DKI Jakarta laho mangurupi biaya program kerja dan operasional distrik taon 2026, na sebelumna tertunda di ari Minggu tanggal 8 Maret 2026 dikarenakan banjir. Pelean i dipatupa di tingki parmingguon pukul 7 WIB, pukul 9.30 WIB dohot pukul 17 WIB. Tapasahat ma i dung sidung parmingguon di lambung ni Pintu Haruar. Secara khusus di ibadah sadari on, tapasahat ma tu jolo rap dohot amplop pelean paduahon. Pasapulutoluhon, jadwal kegiatan tengah minggu. Jadwal kegiatan tengah minggu, parpunguan di parsitongaan ni minggu, boi ma taihuthon hombar naung diaturhon di buku tingting. Pasapuluopathon, na monding. Di ari Senin tanggal 23 Maret 2026, nunga marujung ngolu Nyonya Lumban Tobing, Herlina Marsia Nona boru Hutasoit, umur 97 taon, tubu tanggal 28 Maret 1929. Alamat, Legenda Wisata Einstein, Blok R6, nomor 2, Cibubur, Wik 1. Nunga ditaruhon tu udean di ari Selasa, tanggal 24 Maret 2026 di TPU San Diego Hills, Karawang. Taboan ma di tangiangta, asa Tuhanta na mangapuli keluarga na tininggalhonna. Pasapululimahon, ruas na marsahit. Taboan ma di bagasan tangiangta angka ruas na marsahit. Hata ni Debata: Pasahat ma dalanmu tu Jahowa jala haposi Ibana, asa Ibana paturehon. Sian Psalmen 37 ayat 5. Pasapuluonomhon, na marulang tahun. Parhalado dohot ruas pasahathon selamat ulang tahun tu ruas ni hurianta na marulang tahun di bagasan saminggu on. Didok hata ni Debata: Ai di jolo ni saluhutna, marsihaholongan situtu ma hamu, ai dihagupi haholongan i do, ni roha i do godang dosa. Huulai hami. Didok hata ni Debata: Di tangan nasiamun do ganjang ni umur, jala di hambirangna do hamoraon dohot hamuliaon. Sian Poda 3 ayat 16. Na pasapulupituhon, na marulang tahun pardongansaripeon. Parhalado dohot ruas pasahathon selamat ulang tahun tu ruas na marulang tahun pardongansaripeon naung marulang tahun di bagasan na saminggu on. Didok hata ni Debata: Alai di jolo ni saluhutna marsihaholongan situtu ma hamu, ai dihungkupi haholongan ni roha i do godang dosa. Sian 1 Petrus bindu 4 ayat 8. Pasapuluualuhon, laporan penerimaan sementara dan persembahan kasih renovasi rumah dinas huria per tanggal 21 Maret 2026 terlampir. Pasapulusiahon, parhepengon terlampir. Angka pelean, hamauliateon dohot na asing na so jinaha di tingting on, taida ma di harotas acara na adong di hita be. Tuhanta ma mamasumasu. Saonari hupasahat hami ma tingki tu ketua ni pesta gotilon taon 2026. Shalom. Horas ma di hita saluhutna. Di hamu amanami dohot inanami, nang naposo bulung, suang songon i ma tong ianakkonnami anak sikola minggu. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna dison, suang songon i ma nang di parhalado nang inang pandita na mangalean partingkian tu hami laho patolhashon rencana ni hurianta di taon 2026 on. Tangkas taboto, di taon 2026 dipatupa do pesta gotilon dohot tahun reformasi di hurianta. Jadi au jongjong dison songon mewakili panitia na patorangkon tu hita songon dia do rencana ni panitia na ditolopi ni hurianta na laho siulaonta di taon on. Dung dilantik hami na tanggal 1 Februari, adong ma penugasan, irancang ma songon dia do angka naeng silaksanahonon di hurianta di bagasan taon on. Songon tema dohot subtema ni gotilonta taon on, i ma Tuhan melakukan perbuatan besar bagi umat-Nya. Subtemanya, HKBP Mampang Prapatan bersyukur atas tuaian dari karya besar Tuhan, berkomitmen mendidik anak-anak. Jadi, di program ni huria on, tabaen do beberapa rencana kerja sampai tu hari H pesta on. Na parjolo, songon na somal, tabaen do bajar di lima wijk. Kemudian, kegiatan berikutna pemeriksaan kesehatan. Selanjut muse, pada pas di Agustus, tabaen do acara perayaan di hurianta. Dung i dipatupa panitia do tong malam dana di bulan Agustus. Di tingki acara puncakna i tanggal 13 September, dipatupa do annon disi songon penjualan parsel buah. Songon na tangkas taboto, molo pesta gotilon, i ma sada dalan di hita mandok mauliate tu Tuhanta. Di siala naung dilean di hita angka sude hahipason dohot angka na asing. Jadi hita pe tontu ingkon tama do hita pasahathon on muse tu Tuhanta. Ba di tingki on lewat panitia annon mambaen angka semacam proposal. Di hamu amanami dohot inanami naposo bulung, suang songon i anak sikola minggu, hami sian panitia berharap asa tadukung ma acara ni hurianta on, i ma songon pengumpulan dana. Jadi, cara ni pengumpulan dana annon adong ma dipasahat melalui proposal. Pos rohanami, sude panitia, sude hamu angka amanami, inanami, naposo dohot sikola minggu, na mangalean nasa gogo ni rohanta. Alai tongtong do pangidoannami na tapasahat on, tong ma di bagasan las ni roha. I ma hira-hira pangidoannami sian panitia tu hita saluhutna. Jala saotik nai annon dung simpul ibadah on, hita panitia asa rap ma hita marrapot mangarangrangi angka aha ma naeng sidalanhononta sampe tu bulan 9. Memang adong saotik, saonnari hita nga bulan 3 akhir. Jadi, acaranta, acara puncakna bulan 9, jadi hira-hira beberapa bulan ke depan. Hape di dalam perjalanan i, godang do angka dana naeng sipatupaonta laho asa boi mardalan sahat tu hari H. Mangido do gomos hami tu hita asa taparateatehon ma, asa talean ma na sagogonta. Songon i ma na boi dipasahat rohanami sian panitia, Tuhanta ma na mamasumasu. Horas ma di hita. Mauliate. Cek. Horas. Horas sekolah minggu. Amang Inang, untuk menyampaikan bentuk kasih setia Tuhan di dalam penyertaannya kepada Sekolah Minggu HKBP Mampang, tidak akan cukup waktu. Tapi saat ini, saya akan menyampaikan kegiatan sekolah minggu yang telah dan akan terus dilaksanakan oleh sekolah minggu. Adapun kegiatan tersebut adalah kegiatan rutin. Pertama adalah ibadah sekolah minggu setiap jam 9.30 yang dipimpin oleh parhalado, lalu dilanjuti masuk ke dalam kelas untuk mendapat pendalaman bersama dengan guru sekolah minggu. Yang kedua, kebaktian bersama dan perayaan ulang tahun di setiap awal bulan. Lalu ketiga, kenaikan kelas atau alih kelas dan pelepasan kelas 7 setiap bulan Agustus. Yang keempat, Sport Fun Day. Sekolah Minggu HKBP Mampang juga melaksanakan minat selain ke seni, juga bentuk aktivitas olahraga yang sudah kami mulai pada tiap kegiatan perheheon sekolah minggu dan akan diprogramkan berlanjut dalam kegiatan rutin di sekolah minggu. Lalu kegiatan non rutin. Pertama, perheheon sekolah minggu yang selalu dilaksanakan setiap tahun dengan memberikan persembahan talenta dari anak sekolah minggu. Yang kedua adalah Paskah sekolah minggu yang tahun ini akan diadakan pada tanggal 3, 4, 5 April, yaitu 3 Jumat Agung, 4 Persami Paskah, dan yang tanggal 5 April, Buha-buha Ijuk ataupun Kebangkitan Yesus. Ini adalah tahun kedua sekolah minggu tidak mengadakan kebaktian padang karena ada beberapa pertimbangan di dalam gereja. Oleh karena itu, kegiatan yang biasa dilakukan di kebaktian padang dalam bentuk pencarian telur, games, ataupun menghias telur akan dikonsentrasikan di tanggal 5 April. Seksi dan guru sekolah minggu akan memastikan dan berupaya anak-anak sekolah minggu akan tetap merasakan sukacita Paskah. Yang ketiga, kenaikan Tuhan Yesus. Yang keempat, perayaan Hari Kemerdekaan. Yang kelima, Gotilon 2026. Sekolah minggu akan ikut serta mendukung seluruh kegiatan Gotilon, khususnya dalam bentuk pencarian dana dan persembahan pujian di acara puncak. Yang keempat, Natal Sekolah Minggu HKBP Mampang pada bulan Desember. Adapun kegiatan tambahan yang dilakukan oleh Sekolah Minggu HKBP Mampang adalah, pertama, pembinaan atau regenerasi untuk guru sekolah minggu, dan kedua, pembinaan regenerasi pemusik. Kegiatan ini dilaksanakan bekerja sama antara seksi musik dan sekolah minggu dengan menjadwalkan calon-calon pemusik dalam ibadah sekolah minggu dan juga anak sekolah minggu ikut serta dalam mengiringi ibadah sekolah minggu. Selanjutnya adalah pelatihan tagading sekolah minggu. Kegiatan ini dilaksanakan mulai dari Natal sekolah minggu dan juga hari ini khususnya. Kami akan melaksanakan rapak gondang setelah ibadah nanti. Tujuan pelatihan ini untuk melekatkan cinta budaya Batak serta regenerasi pemain gondang untuk pelayanan kegiatan HKBP Mampang. Kegiatan tagading ini diharapkan akan berlanjut dan maka kami mengundang bagi anak-anak sekolah minggu yang dapat ikut serta dalam pelatihan ini. Amang Inang, pelaksanaan kegiatan sekolah minggu bisa tetap terlaksana dengan baik karena perpanjangan tangan Tuhan melalui pendeta, parhalado yang terus mendukung kegiatan sekolah minggu, terlebih kepada orang tua sekolah minggu yang dengan setia membantu memberikan anak-anaknya ikut serta dalam pelayanan sekolah minggu dan mengantarkan anak-anak sekolah minggu dalam latihan. Dan juga bukan hanya itu, bentuk materi pun mereka berikan dalam bentuk dukungan. Kami berdoa sekiranya orang tua dan parhalado dapat diberikan kelimpahan di dalam setiap kehidupannya. Saat ini izinkanlah saya mengutip dengan sabda Yesus kepada kita umat-Nya pada Matius 19 ayat 14. Tetapi Yesus berkata, "Biarkanlah anak-anak itu, jangan menghalang-halangi mereka datang kepada-Ku. Sebab orang-orang yang seperti itulah yang empunya kerajaan surga." Sama hal juga janji kita sampaikan sebagai orang tua ketika membawa anak-anak kita dibaptis. Salah satu janji itu adalah membawa ke gereja, berkomitmen untuk membawa anak beribadah ke sekolah minggu dan berpartisipasi dalam persekutuan jemaat. Siala ni, gabe tanggung jawabta, angka natoras manang natuatua, mamboan ianakkonta tu sekolah minggu. I do sada pangoloita tu parenta ni Tuhanta dohot satia hita tu janjinta tu Debata. Hami, seksi dohot guru sekolah minggu ni hurianta HKBP Mampang, mangalehohon gogo, pikiran, dohot partingkiannami, asa boi dipake Tuhanta, jala gabe dongan ni natoras manang natuatua dohot huria. Asa ianakkonta boi mangolu di bagasan pangajarion di Tuhanta Jesus di hurianta HKBP Mampang. Mangujungi hatanami, Soli Deo Gloria. Hasangapon ma di Debata. Horas. Shalom. Horas. Yang saya hormati Amang Pendeta Munte, Inang Pendeta Suryani Sihite, serta Amang dan Inang Parhalado, serta seluruh jemaat yang hadir pada ibadah siang hari ini. Pertama-tama saya mengucap syukur kepada Tuhan Yesus Kristus karena atas kasih dan penyertaan-Nya, kami dapat kembali melaksanakan parheheon sekolah minggu di tahun ini. Saya, Sisil boru Simangunsong, selaku Ketua Pelaksana Parheheon Sekolah Minggu, mengucapkan terima kasih kepada seksi dan guru sekolah minggu atas kerja sama yang telah kita lakukan mulai dari awal rangkaian hingga pada ibadah puncak parheheon hari ini. Terima kasih juga kepada setiap orang tua dari anak sekolah minggu yang telah turut berpartisipasi dan mendukung acara ini sehingga dapat terlaksana dengan baik. Adapun tema parheheon tahun ini diambil dari Mazmur 31 ayat 8 sampai 16. Yesus Kristus adalah Tuhan. Melalui tema dan subtema yang telah ditetapkan, kami berharap kegiatan ini dapat menjadi sarana bagi anak-anak sekolah minggu untuk semakin bertumbuh dalam iman, menjadi pribadi yang ceria, dan juga rendah hati. Adapun rangkaian acara yang telah kami adakan berupa lomba futsal, bulu tangkis, bernyanyi, cerdas cermat Alkitab, mengancing baju, juga catatan terlengkap. Kami guru sekolah minggu dan seksi sekolah minggu mengadakan kegiatan tersebut bertujuan untuk menggali dan mengembangkan potensi anak-anak serta menumbuhkan keberanian mereka dalam mengekspresikan iman dan talenta yang telah Tuhan berikan. Amang dan Inang, kami juga akan menampilkan rampak gondang serta tortor anak sekolah minggu setelah ibadah ini selesai. Kiranya kepada Amang dan Inang yang berkenan dapat mendukung adik-adik kami dan kami pun menyediakan penukaran uang. Setelah penampilan tersebut, kami juga akan membagikan piala bagi adik-adik pemenang lomba. Kami menyadari bahwa dalam pelaksanaan kegiatan ini masih terdapat kekurangan. Untuk itu, kami seluruh panitia yang bertugas memohon maaf yang sebesar-besarnya apabila ada kesalahan, baik tutur kata maupun sikap selama rangkaian acara ini berlangsung hingga pada puncaknya. Kiranya Segala yang telah kami persiapkan boleh menjadi berkat bagi kita semua, terlebih anak-anak sekolah minggu sebagai generasi penerus gereja. Akhir kata, saya berharap melalui kegiatan parheheon ini, anak-anak sekolah minggu semakin diteguhkan dalam iman, serta mampu menjadi terang dan garam di tengah dunia ini. Amang inang, inilah penampilan kami anak sekolah minggu. Kiranya Tuhan Yesus senantiasa memberkati setiap pelayanan dan kehidupan kita semua. Amin. Terima kasih. Huhut pelean 1A 1B, marende ma hita sian Buku Ende 256. Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhan. Amen. Tabuka ma Bibelta, turpuk jamita di hita di Minggu Palmarum di bagasan tingki on, i ma na tarsurat di Pilippi bindu 2 ayat 5 sahat ro di ayat 11. Parjolo ma hujaha di bahasa Batak, dung i hujaha ma di bahasa Indonesia, ala rap dohot hita do nuaeng angka dakdanak sikola minggu. Songon parrohaon ni Kristus Jesus ma parrohaonmuna. Atik pe rupa ni Debata di Ibana, ndada songon na didobo dirajumi rohana tudosna i tu Debata. Dirumari do dirina, jala disolukkon rupa ni hatoban. Gabe suman tu jolma do Ibana, jala rumang jolma dapot di Ibana. Dipatutoru do dirina, na gabe pangoloi do Ibana, paima mate, pola tung mate tarsilang. Alani do dipatimbo Debata Ibana, jala dibasabasahon tu Ibana goar na sumurung asa nasa goar. Asa somba tu goar ni Jesus nasa ulu ni tot, na di banua ginjang i, dohot na di tano, nang na di toru ni tano. Jala asa nasa na marsoara marhatopothon, Jesus Kristus do Tuhan, bahen hasangapon ni Debata Ama. Di bahasa Indonesia didok ma songon on. Hendaklah kamu dalam hidupmu bersama menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat juga dalam Kristus Yesus, yang walaupun dalam rupa Allah tidak menganggap kesetaraan dengan Allah itu sebagai milik yang harus dipertahankan, melainkan telah mengosongkan dirinya sendiri dan mengambil rupa seorang hamba dan menjadi sama dengan manusia dalam keadaan sebagai manusia. Ia telah merendahkan dirinya dan taat sampai mati, bahkan sampai mati di kayu salib. Itulah sebabnya Allah sangat meninggikan Dia dan mengaruniakan kepada-Nya nama di atas segala nama, supaya dalam nama Yesus bertekuk lutut segala yang ada di langit, di atas bumi, dan di bawah bumi, dan segala lidah mengaku Yesus Kristus adalah Tuhan, bagi kemuliaan Allah Bapa. Demikian nats khotbah. Andorang so marjamita ahu, amang dohot inang, adong siingotonta annon, papungu pelean hita tu jolo laos mamboan amplop. Jadi pelean paduahon dohot amplop na dibagi nangkin na di jolo ni pintu, i ma annon taboan, masuk ma hita annon sian tongatonga on ma sude, dung i marserak ma hita tu kiri dohot tu siamun, tu siamun dohot tu hambirang. Jadi sian tongatonga on ma masuk pasahat amplop, alai papungu pelean adong ma annon di kotak di hambirang dohot di siamun. Annon dipandu parhalado pe hita. Amang inang na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, nama minggu kita hari ini adalah Palmarum atau Mare-mare. Jadi ini adalah tentang Tuhan Yesus ketika masuk ke Yerusalem, ketika Dia akan menghadapi penyaliban. Jadi waktu itu Yesus menaiki keledai sebagai simbol dari kesederhanaan dan kerendahan hati dan damai. Yesus tidak menaiki kuda karena kuda itu selalu berhubungan dengan kekuatan perang. Ketika Yesus memasuki Yerusalem, orang banyak berseru-seru sambil membawa daun palem dan menyongsong Dia sambil berseru, dikatakan, "Hosana, diberkatilah Dia yang datang dalam Tuhan, Raja Israel." Jadi sambil membawa palem, orang-orang banyak itu menyerukan kerinduan mereka tentang Yesus yang datang ke Yerusalem adalah sebagai penyelamat mereka dari tekanan atau penindasan pemerintah Romawi. Tapi sesungguhnya Yesus adalah datang bukan hanya menyelamatkan mereka dari pemerintahan Romawi, tetapi Yesus itu adalah penyelamat, juru selamat dunia. Jadi, bahwa Yesus itu merangkul, membebaskan bukan hanya satu kelompok, tetapi semua bangsa. Itu sebabnya Yesus datang ke penyaliban tidak melaluinya, atau Yesus tidak ndang dipapudi Tuhan Jesus, ndang dihindari penyaliban i. I do umbaenna goar ni Minggu sadari on i ma Minggu Palmarum, marpalem. Jadi sude marsurak-surak huhut manggorahon, "Hosianna, Hosianna." Songon sada hinsa ni roha nasida, asa ro Jesus i laho paluahon nasida. Jadi marudut ma annon di ari Jumat i ma, di Jumat Agung, biasana torop do marminggu, torop do marminggu, maribadah di ari Jumat. Alai molo dung nga di Minggu Paskah di haheheon, otik ma, sumurut ma. Jadi naeng dohononku amang dohot inang, arahononku hita, jangan hanya mau Tuhan Yesus mati, tetapi kita juga harus menyambut kebangkitan. Unang holan ro hita di ari Jumat Agung, alai ingkon rap do hita muse hehe marhite mamestahon Paskah. Jadi unang absen di ari Minggu ate, amang dohot inang, ro ma hita sasude. Saudara-saudari yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, kita pernah mendengar lagu, "Ku mau seperti-Mu, Yesus, disempurnakan selalu." Kerinduan kita ingin sempurna seperti Yesus. Alai, boha do kesempurnaan seperti Yesus yang harus kita lakukan dalam kehidupan? Sempurna songon dia do hita? Jadi jamita sadari on di Pilipi 2 ayat 5 i didok ma songon on. Songon parrohaon ni Kristus Jesus ma parrohaonmuna. Atau di bahasa Indonesia didok, "Hendaklah kamu dalam hidupmu bersama menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat juga dalam Kristus Yesus." Mengapa nats ini dituliskan, dikirimkan oleh Paulus dari penjara kepada jemaat yang ada di Filipi? Pada waktu itu, jemaat Filipi menghadapi pengkotak-kotakan. Angka i na marbadai, si Eudika dohot si Sintike di pasal 4 i marbadai. Adong ma muse hamaolon-hamaolon na asing, na mangorui hasadaon di tonga-tonga ni huria i, umbahen i do marungkil ma si Paulus, ala adong sian tonga-tonga nasida mangalap puji-pujian. Jadi ada dari antara jemaat ini yang mencari puji-pujian, menarik puji-pujian. Kalau dia mau melakukan sesuatu, maunya dia dipuji. Atau juga ada juga di antara jemaat itu adalah jemaat yang menyombongkan diri, paburnang-burnang diri. Aha na diulahon ibana, naeng dipaboa-boa, jala molo boi ingkon sude nian laho pasangaphon ibana. Bah, na jago do ho bah, mantap do ho bah. Molo si didok ibana ma, ala ni ahu do i. Sugari ndang ala ni ahu i, sega do sude i. Ujungna madabu ma tu kesombongan. Jadi molo nga madabu tu kesombongan diri, dohot tu na mamuji-muji diri, bagaimanapun ini adalah orang-orang yang tidak menghargai sesamanya, tidak menghargai orang lain, tidak menghargai persekutuannya. I do umbahen na ro ma si Paulus mandok di bagasan tingki on, naeng ma, baiklah kamu dalam hidupmu bersama menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat juga dalam Kristus Yesus. Jadi bagaimana pikiran dan perasaan kita itu berpusat dan berfokus kepada Yesus. Amang dan inang, kita cenderung dalam hidup kita adalah berfokus atau berpusat kepada orang lain justru. Mengapa saya katakan begitu? Kita sering bersyukur ketika kita melihat orang di bawah kita. Kita sering memuji Tuhan ketika kita melihat orang di bawah kita. Boasa songon i? I ma da, mandok mauliate do bah, ai boasa? I ma da, nian paruntungan di bagasan saminggu on, otik do. Ndang apal lancar ulaon. Alai molo hubereng di toru, adong dope na mansik sian ahu. Kita bersyukur karena melihat orang lebih gagal dari kita. Kita bersyukur karena kita tidak sama dengan orang lain. Molo songon i do hita, doshon halak Jahudi do i. Halak Parisi, na martangiang ibana tu Debata, didok ibana, mauliate ma Tuhan, ndang songon halak an ahu. Didok ibana songon i. Jadi, amang dan inang, datang Paulus saat ini. Jangan lihat orang lain, tetapi dalam kehidupan ini, hendaklah kita itu menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat dalam Kristus Yesus. Jadi tujuan ni ngolunta, fokus ni ngolunta, fokus ni ucapan syukur di bagasan ngolunta, ala ni Kristus do. Ndang ala na gagal donganku umpara sian ahu, ndang ala na marsahit donganku na marsahit sian ahu, Ndang ala na umhansit donganku, umhansit sian ahu. Bukan karena itu, tetapi karena Tuhan adalah fokus hidup kita. Na paduahon marhite hata ni Debata di bagasan tingki on. Songon topik ni minggu i ma, Jesus Kristus do Tuhan. Jadi kata Tuhan di sini, arti Tuhan adalah pemilik kuasa. Jesus Kristus adalah pemilik kuasa. Mengapa Paulus sampai kepada pernyataan iman, Jesus Kristus do Tuhan, pemilik kuasa? On ala na olo do Jesus Kristus di ayat 6, di ayat 6. Yang walaupun dalam rupa Allah tidak menganggap kesetaraan dengan Allah sebagai milik yang harus dipertahankan. Jadi amang dohot inang, dison tabereng ma bahwa rupa Allah, hakikat, esensi, kodrat, ada Allah menjadi manusia di dalam diri Yesus Kristus, tetapi ketika Dia menjadi manusia, esensi, kodrat Allah tidak berubah. Jadi, hal itu tidak berubah di dalam diri Yesus Kristus dan menganggap kesetaraan itu bukan milik, tidak menganggap kesetaraan itu milik yang harus dipertahankan. Artina, olo do Jesus di bagasan pardalanan ni ngoluna, pangkobasionna, asa boi hita dapotan haluaon amang dohot inang, Yesus tidak menganggap kesetaraan itu sesuatu yang harus direbut, sesuatu yang harus dipertahankan atau digunakan untuk keuntungan sendiri. Jadi, on ma na dipasahat ni si Paulus, bahwa kalau kita setara, bahwa kalau Yesus setara dengan Allah, itu bukan harus direbut, bukan harus dipertahankan, karena itu sudah diberikan Allah, karena Yesus adalah Allah. Alani, dison dipapatar ma amang dohot inang di ayat 7, melainkan telah mengosongkan diri-Nya dan mengambil rupa seorang hamba dan menjadi sama dengan manusia dalam keadaan sebagai manusia. Boasa Jesus Kristus Tuhan? Karena Yesus Kristus mengosongkan diri. Mengosongkan diri, Dia masuk kepada kemanusiaan, Dia mau merendahkan hati, mengambil rupa manusia, bukan makhluk yang lebih mulia seperti malaikat. Dia berada di dalam kerendahan hati karena Dia dilahirkan di tempat terpencil dan di tempat yang tertindas karena situasi penjajahan Romawi. Ia rendah hati, mau mengosongkan diri karena dilahirkan dalam kemiskinan di antara orang-orang yang hina. Yesus rendah hati karena Dia dilahirkan sebagai anak, bukan sebagai pria yang tangkas tangguh, pahlawan perang. Yesus rendah hati karena Ia menunjukkan ketaatan sebagai seorang anak di dalam keluarga, mempelajari dan mempraktekkan keahlian sederhana sebagai tukang bangunan, bukan seorang raja. Yesus mengosongkan diri, memilih teman, dan mengajar, dicobai, lemah, lapar, haus, taat pada Bapa sampai dalam kematian. I do umbahen na boasa didok Jesus Kristus do Tuhan, ala di bagasan hajolmaonna Debata do Ibana, alai diapudihon Ibana, dipapulik Ibana roha diri, roha hajolmaon, kebanggaan, Dia sisihkan itu, supaya Dia sampai kepada rencana dan fokus Allah, yaitu menyelamatkan manusia. Mengosongkan diri. Goarna ma mengosongkan diri. Sude keistimewaan i tanggal. Sude keistimewaan i ndang i be diandalhon. Alai satoru ni toruna, serendah ni rendahna, ro tu hajolmaon, ro tu hamatean. I do umbahen na boasa Jesus Kristus do Tuhan, tidak berasal dari keistimewaan, tidak berasal dari kekuasaan, tidak berasal dari ketinggian, tidak berasal dari kemewahan, tetapi justru mengosongkan diri dari semua fasilitas yang ada. I do umbahen na di Ibana do penguasa ni portibi on. Di hita saluhutna na dihaholongan di bagasan Jesus Kristus, di ayat 8 i, Ia telah merendahkan diri-Nya dan taat sampai mati, bahkan sampai mati di kayu salib. Laho mangurupi, laho paluahon jolma na diulahon ni Jesus i ma Mate, pola mate tarsilang, humongkop jolma pardosa, asa dapot haluaon hita. Hape amang dohot inang, hombar tu sejarahna, penyaliban adalah kematian yang sangat memalukan, sehingga tidak diperbolehkan bagi warga negara Romawi. Mereka tidak menerima atau menganggap rendah atau bahkan melihat penyaliban itu sebagai hukuman bagi orang yang berdosa dan bersalah. Korban penyaliban dianggap oleh orang Yahudi adalah sebagai kutuk Tuhan, dan kematian adalah anak tangga yang paling bawah dari tahta Allah, dan itu dilakukan oleh Tuhan Yesus. Yesus turun sampai kepada kematian yang paling hina, bahkan sampai kepada kematian yang tiada batasnya. I do umbahenna mengosongkan diri, mau mati ketika orang lain justru melihat kematian itu adalah hukuman bagi orang yang berdosa. Alai dituhuk Tuhan Yesus do i. Na mangihut ma amang dohot inang, marhite hata ni Debata di bagasan tingki on. Ayat 8, Ia telah merendahkan diri-Nya, maaf, di ayat 9, itulah sebabnya Allah sangat meninggikan Dia dan mengaruniakan kepada-Nya nama di atas segala nama, supaya dalam nama Yesus bertekuk lutut segala yang ada di langit, di atas bumi, dan di bawah bumi. Marhite hata ni Debata na patoluhon, unduk do Jesus tu Debata di bagasan sitaonon manang penderitaan. Jesus Kristus do Raja. Ndada ro sian habalgaon. Alai na turun, tetapi karena turun serendah-rendahnya, jauh dari surga untuk menyelamatkan manusia. Antong marhite hata ni Debata di bagasan tingki on, boha ma bahenonta amang dohot inang, asa tongtong mambahen Jesus Kristus do Tuhan di bagasan ngolunta. Diarahon hata ni Debata ma hita, amang dohot inang, na parjolo, hiduplah dalam kerendahan hati. Hiduplah dalam kerendahan hati. Saat dunia menawarkan saat ini berlomba kuat, saat dunia menawarkan saat ini berlomba berhasil, saat dunia saat ini menutupi kekurangan dengan menampilkan hal yang luar biasa, walaupun sesungguhnya dia sering khawatir dalam hidupnya. Taadopi do di bagasan tingki on, amang dohot inang, sai mangalului sangap, asa boi dijangkon donganna ibana. Ada orang yang hidup dengan sistem flexing supaya dia diterima. Alai hata ni Debata di bagasan tingki on, hiduplah dalam kerendahan hati, asa dipatimbo Debata hita. Hiduplah dalam kerendahan hati, tidak mencari pujian, tidak memunculkan jasa-jasa, tidak memunculkan apa yang kita bangga-banggakan. Tetapi masuklah di dalam pengosongan diri, supaya Allah bisa mengisi pengosongan itu. Karena ketika kita berisi dengan segala kemampuan dan kelebihan kita, kita sangat sulit untuk menerima pertolongan Tuhan dalam hidup kita. Kalau mau datang kepada Tuhan, kalau mau doa kita didengar oleh Tuhan, datanglah dengan kekosongan kita, bukan dengan kelebihan kita. Ia hujamitahon amang dohot inang, holan na paingothon do ahu di hita di huria on. I ma marsiajar hita taringot tu filosofi ni eme. Lima unsur padi yang ada di dalam beras. Unsur na parjolo i ma amang dohot inang, adong do bulu lagina, i ma na molo dipiari martektekan, mardabuan. Jadi adong do halak so mula ulaon dope nga martektekan ala ni ginjang ni rohana. Sai dipiari, dipiari kan. Bulu lagi tanda hamu dope ita he? Bulu lagi? Ndang ate. Molo ise halak, molo ise sian tonga-tonganta hea mamiari boras, mamiari boras. Kan adong do bulu lagi hera eme, alai tipis sian hera dodak bulu lagi. Ngolu ni jolma, ngolu ni jolma na sai olo pajolo-jolohon. Di tonga ni punguan molo sai pajolo-jolohon, naeng ibana na terbaik, naeng ibana sibege-begeon, hati-hati, itu merusak. Na mangihut i ma dodak. Molo dodak i ma na tu pinahan i tahe amang dohot inang kan, dodak. Jadi, gombaran ni jolma, adong do jolma dodak? Adong, sigaor dodak. Holan na mangaributi, holan na mangaributi. On ma ulaonna. Molo nga ribut di sada inganan, tinggalhononna be. Baru pinda tu sada inganan, gaoron i ma muse tinggalhononna be. Na patoluhon i ma sobuan, abu gosok, taboto do ate, abu gosok. Jadi molo ditutung, dibaen apina sian toru, anggo di ginjang holan timus do tarida, hanya asap yang kelihatan, tapi di bawahnya ini panas. Jadi molo nangkok hita tuson, hona hita tarlobung, tarbakar do hita. Jadi adong do halak sai sip, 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 alai panas di rohana. Nga memendam dendam. Holan na sip isungkun, ya udah terserah, nggak apa-apa. Alai di bagasan rohana marsigorgor, mematikan. On pe manegai hubungan do on, manegai punguan do on. Adong ma muse monis, tatanda do monis? Ya kan, molo mamiari, on pe, on i ma metmet do on, alai sai manjolojolo ni boras tong kan. On pe jolma na pajolojolohon, hati-hati, holan na pajolojolohon. Ndang sahat dope informasi resmi, alai nga sahat tu sibarbar losung. I ma. Jadi tipe ni ise ma songon on, semoga ndang adong di hita i songon on kan. Holan saotik dope, nunga pintor lari barita on. Ujungna, mago ma kebenaranna, tading ma gosipna. I do umbahen na, semakin digosok, semakin sip. I ma ibana. Na mangihut on ma nian hita amang dohot inang. I ma boras asli. Tulen, songon i ma hita. Alai molo nangkin di huria Pilipi masa parbadabadaon ala sai manangkok tu ginjang, mencari validasi, pengakuan dari orang lain. Amang dohot inang, diakui Tuhan do hita. Anakna do hita. Alani i arahon ma hita, mangolu ma hita di bagasan serep ni roha. Unang sai olo manjolojoloani. Unang sai mangalului sangap asa dibereng jolma. Unang manimpan dendam hita. Na parpudi ma marhite hata ni Debata di bagasan tingki on. Mangolu ma di bagasan haunduhon tu Debata. Walaupun kita sedang menghadapi penderitaan, tetaplah setia. Walaupun kita sedang menghadapi goncangan dan kehidupan yang tidak aman-aman, belajar dari Kristus Yesus, justru di dalam penderitaan Dia tunjukkan ketaatan kepada Tuhan. Molo tadok mauliate tu Debata di tingki berhasil hita, biasa do i. Molo tapuji Debata di tingki tamba angka artanta, biasa do i. Alai boha do hita mamuji, pasangaphon Debata, unduk hita tu Debata, saat kita kehilangan banyak dalam hidup kita. Maka kita belajar dari Tuhan Yesus Kristus. Dia ditinggikan ketika melewati proses penderitaan, Dia menunjukkan ketaatan. Mari kita belajar taat seberat apapun kehidupan kita. Secara khusus kepada sekolah minggu yang pesta parheheon hari ini. Semangat sekolah minggu? Oh, semangat dope halak inang pe nga 2 jom, ate. I do. Mana ini sekolah minggu? Apa tadi tema pesta kita? Apa tema pesta? Yesus Kristus adalah Tuhan. Pengakuan kita berasal dari keintiman kita dengan Tuhan. Hombar tusi ma amang dohot inang, parpudi ma. Ndang ganjang be, ala nga 2 jom lobi. Jadi, dakdanak sikola minggu di tema ni nasida Jesus Kristus do Tuhan. Dipangido halak i, dengan subtema mereka menjadi orang-orang yang lebih energik, mereka bisa menjadi orang-orang yang semakin punya spiritualitas, alai molo so didukung natoras, siswa do i. Hombar tusi ma pangidoan tu hita amang dohot inang. Sai taboan ianakhonta tu sikola minggu jala tahehei nasida, unang holan pesta parheheon dohot pesta Natal. Unang gabe tubu annon angka generasi musiman, halak Kristen musiman. Na paduahon, sai marungkil do guru sikola minggu di Gedung Bata, ala sai ro angka natoras, mandongani anakkonna, hape angka natoras i marniop handphone dohot na manjaga. Ini bukan hanya orang tua, tapi yang menjaga yang kita suruh juga maniop handphone saat anak-anak berdoa. Dung i jajan cilok. Berengon ni dakdanak ma i. I do tahe cilok do? Cilok. Cilok do? I do, cilok. Bakso ma i. Sambil ma huhut diparorot dakdanak on. Padahal rumah itu adalah rumah untuk ibadah sekolah minggu. Alani i amang dohot inang, na parpudi on, parpudi sahali nama on. Asa nongkol na parpudi. Molo tataruhon ianakkonta sikola minggu, tapaluas ma nasida di sikola minggu, hita natoras tu gareja ma. Asa rap dua kubu tetap tamba di haporseaon, bertumbuh ianakkonta di sikola minggu, natoras pe bertumbuh haporseaonna. Boha do bahenonta mambahen nasida bertumbuh di sikola minggu, hape hita pe ndang taboha dirinta di bagas joro on. Amin. Martangiang ma hita. Tuhan Yesus yang mengasihi kami, terima kasih atas firman yang boleh kami terima hari ini. Yesus adalah Tuhan, pemilik kehidupan kami. Terima kasih kalau boleh kami hari ini bersekutu, bersukacita dalam pesta perayaan sekolah minggu. Mereka menunjukkan talenta mereka, kerinduan mereka dalam ibadah persekutuan mereka. Tuhan kiranya semakin memberkati anak-anak, bertumbuh, berakar, dan berbuah di dalam Kristus. Berkati seksi sekolah minggu, guru sekolah minggu yang tidak pernah lelah untuk memberikan pengajaran yang terbaik untuk anak-anak dalam segala kekurangan dan kelebihan mereka. Pasu-pasu ma Tuhan nang sude ruas ni huriam, di parngoluan nasida siganup ari, di tonga ni ulaon, di tonga ni angka ilu-ilu nasida dohot angka las ni roha nasida, rap dohot Ho ma nasida Tuhan. Sai pasu-pasu ma nasida ganup ari ganup tingki, nang pe godang angka hamolon. Pasu-pasu di ulaon, di sihol ni roha dianakhon, di rongkap, di ulaon, sai lehon ma Amang na basa. Di angka ruas ni huriam na gale ala ni parsahiton di bagasan tingki on adong 10 halak, Tuhan Debata, asi ma roham, sai pasu-pasu ma pangobation nasida, pasu-pasu nang angka obat dohot sipanganon na pinanganna mangkorhon hamalumon ma i, sai togu haporseaon nasida, tongtong tu Ho Tuhan. Secara khusus buat kami, Nyonya Indah Sitompul boru Pasaribu yang sedang di rumah sakit karena mengalami kurang sehat dan harus berhubungan dengan rumah sakit. Tuhanlah yang memberikan kekuatan kepada inang ini. Tuhan menguatkan dia di dalam imannya, menanti pemberian Tuhan yang lebih baik ke depan. Tuhan, huboan hami nang di bagasan tingki on ruas ni huriam na marulang tahun di bagasan saminggu on, hupagompok hami ma nasida tu adopanmu Tuhan, tambai las ni roha, tambai angka pasu-pasu tu joloan on, aha pe na ringkot di nasida sai lam jaloon nasida. Huboan hami nang angka ruas ni huriam na marulang tahun pernikahan adong tolu KK, Tuhanlah yang menguatkan cinta kasih di tengah keluarga ini, mereka tetap bersandar pada Tuhan dan saling menguatkan dan saling mendoakan. Kami juga bawakan kepada-Mu, Tuhan, yaitu berbagai acara yang akan berlangsung dalam minggu ini, yaitu ibadah pasion, peringatan kematian, ibadah sunyi, perjamuan kudus, buha-buha ijuk, dan perayaan Paskah beserta kegiatan sekolah minggu. Tuhanlah yang menguatkan kami dan memberikan kami hati untuk tetap bersama-sama menyambut kebangkitan Tuhan Yesus Kristus dan merayakannya sebagai perayaan atas kebangkitan kami nantinya. Tuhanlah yang memberkati juga partangiangan ibadah-ibadah pasion, kami turut serta di dalam ibadah ini untuk mengenang penderitaan Tuhan Yesus, sehingga penderitaan itu menjadi tertanam dalam hidup kami dan kami juga boleh kuat dalam menghadapi banyaknya tekanan atau masalah dalam hidup kami. Terima kasih Tuhan, kami serahkan hidup kami kepada-Mu. Tuhanlah memberkati kami semua. Demikian juga pemerintah yang sedang berjibaku dalam mengatasi berbagai masalah di Indonesia. Tuhan kiranya menguatkan mereka dan memberikan hikmat kepada mereka. Terima kasih Tuhan, ampuni kami akan dosa kami agar kami layak di hadapan-Mu. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Kita sambut firman Tuhan dengan menyerahkan persembahan ke depan dan dipandu oleh sintua. Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na so uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu. Sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on, songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Hundul ma hita amang dohot inang, unang pintor mulak hita ala adong dope atraksi ni angka sikola minggu, alani dipasahat ma tu MC sikola minggu. Cek. Shalom. Shalom, Amang Inang. Shalom. Shalom, adik-adik sekolah minggu. Oke, selamat parheheon untuk adik-adik sekolah minggu. Terima kasih adik-adik sekolah minggu sudah mengikuti rangkaian acara dari parheheon, dari mulai lomba-lomba yang seru-seru banget, latihan-latihan yang adik-adik juga sudah ikuti. Terima kasih untuk waktunya di tengah-tengah sekolah, mungkin ada ujian juga, oke? Untuk Amang Inang, jangan beranjak dulu dari tempat duduknya, karena adik-adik sekolah minggu akan menampilkan talenta-talenta yang sudah mereka latihan, yang sudah mereka persiapkan selama beberapa minggu ini untuk ditampilkan ke Amang Inang, ke Mama Papa, ke Opung, Nantulang, Tulang, Nanguda, Namboru, semuanya yang ada di Gereja HKBP Mampang. Sambil kita tunggu persiapan-persiapan yang sedang diberikan. Dan juga setelah acara ini akan ada pembagian hadiah untuk adik-adik yang ada pialanya di pojok sana yang sudah ikut lomba. Jadi adik-adik jangan pulang dulu. Dan juga akan ada tortor bersama. Siapa yang mau nortor bareng-bareng? buat mama papa, opung, semuanya jangan beranjak dulu dari tempatnya karena adik-adik akan menampilkan apa yang sudah mereka persiapkan selama ini yang terbaik untuk kita semua dan terutama demi kemuliaan nama Tuhan. Seperti tahun-tahun sebelumnya, Rampak Gondang juga sudah pernah ditampilkan oleh adik-adik sekolah minggu, yang mana sekarang personil dari Rampak Gondang sudah berganti dari tahun yang lalu, karena personil tahun lalu sudah pindah ke remaja. Jadi ini adalah talenta-talenta baru di sekolah minggu untuk Rampak Gondang. Nah, untuk adik-adik kelas kecil, ayo duduk. Duduk di tempatnya masing-masing dulu. Untuk pelayan boleh kembali ke tangga altar. Kolektan dari sekolah minggu, kolektan, adik-adik kolektan boleh ke tangga altar untuk foto bersama terlebih dahulu. Kolektan, pelayan pemusik, penerima tamu, penerima tamu, kolektan, pemusik, song leader. Ayo, mohon dipercepat langkahnya untuk berfoto terlebih dahulu sebelum kita lanjutkan acara kita. Boleh diatur dulu. Abang foto dulu, Bang. Foto dulu. Apa tuh? Ocean, Ocean, Ocean. Ayo, Ocean. Ayo, adik-adik semuanya. Udah, udah, Bang. Adrian. Oke. Terima kasih untuk pelayan, untuk dokumentasi. Kita akan memulai pertunjukan atau penampilan dari adik-adik sekolah minggu yang akan menampilkan Rampak Gondang. Oke, nah, untuk adik-adik, sabar, untuk ayah. semuanya. Kita akan melihat penampilan Rampak Gondang. Seperti artinya, siapa yang tahu arti rampak? Apa? Bersama-sama. Yeay, betul. Jadi ini adalah penampilan dari adik-adik sekolah minggu, juga ada guru sekolah minggu, yaitu memainkan alat musik gondang, juga ada garantung, dan ada suling dengan nada-nada yang pasti adik-adik akan tercengang. Wow, keren banget penampilannya. Wow, kayak gitu. Oke. Siapa yang udah gak sabar? Mana suaranya? Wuh. Oh, keren, keren. Sabar, sabar, sabar. Tadi udah gak sabar, sekarang suruh sabar. Kak Pia gimana ini? Kakak akan memperkenalkan terlebih dahulu para personil atau pemain dari penampilan Rampak Gondang ini. Dari gondang pertama ada Kiel Butarbutar. Bunyi. Wih. Yang di tengah, gondang yang di tengah ada Niki. Yang di pojok sana ada Arlington Sihaloho dan Bang David. Poya, poya. Oke, untuk pemain garantungnya, ini adalah guru-guru sekolah minggu yang kita, seksi sekolah minggu, maaf Kak Pia salah ya. Seksi sekolah minggu. Garantung yang pertama ada Kak Grace. Garantung yang kedua ada Kak Betty. Dan abang-abang yang sendiri di tengah yang alat musiknya beda sendiri nih ya. Alat musik tiup yang ini ya, yang tadi dipukul-pukul, alat musik yang satu ini ditiup, ada Bang Arto Sitohang. Ye, nah, semuanya pemain Rampak Gondang udah pada siap? Penonton udah pada siap dengerinnya? Udah banget dong. Semua handphonenya udah dipegang untuk video-video supaya bisa disiarkan di seluruh dunia. Oke, siap? Tanpa berlama-lama lagi, ini dia penampilan Rampak Gondang Sekolah Minggu HKBP Mampang Prapatan. Berikan tepuk tangan buat teman-teman kita. lagi, teman-teman. Ya. Oke, kita tunggu penampilan selanjutnya. Silakan. Tarik, Bang. Kasih semangat dulu dong semuanya, tepuk tangannya mana? Keren banget. Mana teman-teman? Tepuk tangannya lagi dong buat teman-teman yang ada di depan. Yo, yo. Buat mama, papa, atau opung yang mau memberikan apresiasi dengan saweran-saweran. Di sebelah kanan dari opung dan mama papa sudah tersedia tempat penukaran uang. Boleh diapresiasi mungkin dengan sedikit uang jajan gitu ya buat adik-adik sekolah minggu kita. Ada yang tahu lagunya? Kalau tahu nyanyi coba. Yeay, mana tepuk tangannya? Oke, sekarang kita mau ngapain ya? Apa nih, Kak, kita habis ini, Kak? Kita wawancara dulu ya. Oke, mana ya tadi abang-abang yang alat musiknya beda sendiri itu? Mungkin Bang Ardo bisa ke sini dulu. Siapa yang sekarang ngefans sama Arlington? Mana suaranya yang ngefans sama Arlington karena main gondang? Weh, Arlington. Keren. Sama Niki. Niki. Weh, sama Kiel. Kiel. Oke, nah, keren banget. Jadi pelatih dari teman-teman kita ini adalah Bang Ardo. Kira-kira berapa lama nih untuk ngelatih mereka nih, Bang? Oke, ini adik-adik ini yang imut-imut ini dilatih kurang lebih empat kali lah ya, empat kali. Iya, dari nol ya. Dari nol, Bang? Dari nol. Dari nol. Yang mana sih dari alat musik apa? Ini semua gondang ya? Iya, gondang. Yang paling lama lagu yang mana, Bang, yang dilatih? Kira-kira. Lagu pertama paling lama. Lagu pertama, itu yang paling agak Agak banyak ya. Iya. Oke, tapi penampilan adik-adik di sini udah keren-keren banget. Terima kasih Bang Ardo untuk melatih talenta-talenta di HKBP Mampang. Oke, terima kasih adik-adik dan abang boleh kembali ke tempat duduknya masing-masing. Boleh adik-adik. Oke, kita mau bacain pemenang. Tapi kita nortor dulu. Kita joget-joget dulu, baru kita dapat hadiah, oke? Nah, Koko mau pengumuman buat adik-adik kelas 1, 2, dan kelas kecil yang tadi bawa tas, tasnya ada di GSG, boleh diambil dulu. Ayo, yang tadi bawa tas, tasnya ada di ruang serbaguna, boleh diambil. Yang ada botol minumnya juga boleh diambil dulu. Boleh diambil dulu botol minum, kemudian juga tas-tasnya. Kakak sekolah minggu juga boleh dibantu untuk persiapan adik-adiknya manortor. Kakak sekolah minggunya boleh bantu persiapan adik-adiknya manortor. Ayo adik-adik, berbaris di sebelah bangku tempat duduknya. Sudah? Ayo, untuk kelas 5-7. Kak Via panggil kelas 5-7 di paling atas. Sini ayo. Di yang ini, yang ini ya, yang keempat. Nah, di situ. Ikutin, sabar. Kelas 3-4 tunggu dulu. 5-7 dulu. Kakak dan abang 5-7 dulu. Ayo ke sana, ke sana. Ayo, ayo, ayo yang rapi. Cewek-cewek juga, ayo merapat, merapat. Kelas 5-7 dulu ya. Kelas 5-7. Kakak sekolah minggu tolong adik-adik yang lain disuruh turun dulu. 5-6-7 dulu. Udah? Ini kelas 5-7 udah? 5-7, oke. Kelas 3-4 di tangga yang ini. Stop. Nah, ayo baris di situ. Di tangga yang itu yang udah ada temennya. Jangan naik-naik lagi, jangan turun lagi. Ayo yang rapih, yang rapih. Ayo naik ke situ. Nah, stop. Kelas 1-2 di paling bawah, jangan di tangga. Ayo. Ayo kelas 1-2 di bawah, jangan naik tangga, di bawah, di bawah, turun. Dede di depan sini, Dede di depan sini. Nah, 1-2 mana lagi? Di sini, di sini 1-2. Di sini. Kelas 1-2 di belakang. Sini kelas 1-2 di sini, ayo. Kelas kecil di depan, ayo, mana kelas kecil? Majuan, majuan. Majuan, majuan. Ini kelas berapa? Geser, geser. Majuan, majuan. Aku diangkat jadi anak-Nya, aku disayang Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, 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 boleh. Untuk mama, papa, boleh. Untuk menyenangkan hati adik-adik. Glory, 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 puji Tuhan. Ada penukaran uang di pojok kanan dari bagian amang dan inang. Jika ingin memerlukan penukaran uang. Apa yang diberikan ke adik-adik sebagai hadiah atas jerih payah adik-adik sudah melakukan persiapan parheheon dan menampilkan yang terbaik buat kita dan kemuliaan Tuhan. Di depan juga tersedia kotak untuk mendukung Sekolah Minggu HKBP Mampang Prapatan. Sayang, sayang, disayang, aku disayang Tuhan. Aku diangkat jadi anak-Nya, aku disayang Tuhan. Sayang, sayang, disayang, aku disayang Tuhan. Aku diangkat jadi anak-Nya, aku disayang Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, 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 puji Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, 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 puji Tuhan. Dengar Dia panggil nama saya, dengar Dia panggil namamu, dengar Dia panggil nama saya, juga Dia panggil namamu. Dengar Dia panggil nama saya, dengar Dia panggil namamu, dengar Dia panggil nama saya, juga Dia panggil namamu. Oh, giranglah, oh, giranglah, Tuhan Yesus amat cinta pada saya. Oh, giranglah. panggil nama saya, juga Dia panggil namamu. Dengar, Dia panggil nama saya, juga Dia panggil namamu. Oh, giranglah, oh, giranglah. Tuhan Yesus amat cinta pada saya. Oh, giranglah. Jawab ya, ya, ya. Ku jawab ya, ya, ya. Ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya, ya, ya. Tuhan memanggil namamu, sekolah minggu. Tuhan memanggil namamu, sekolah minggu, sekolah minggu. Apa jawabmu? Tuhan memanggil namamu, sekolah minggu. Nggak masuk surga lah kayak gini, ah. Ya. Ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya, ya, ya. Sekali lagi. Tuhan memanggil namamu, sekolah minggu. Tuhan memanggil namamu. Jawab ya, sekolah minggu jawab ya. Ku jawab apa? Ku jawab ya. Ya. Mana suaranya? Kurang keras. Ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya, ya, ya. Happy ya, ya, ya. Happy ye, ye, ye. Saya senang jadi anak Tuhan. Siang jadi kenangan, malam jadi impian. Cintaku semakin mendalam. Happy ya, ya, ya. Happy ye, ye, ye. Saya senang jadi anak Tuhan. Siang jadi kenangan, malam jadi impian. Cintaku semakin mendalam. Hatiku penuh nyanyian, hatiku penuh nyanyian, hatiku bernyanyi untuk Raja segala raja. Hatiku penuh nyanyian, hatiku penuh nyanyian, hatiku bernyanyi untuk Raja segala raja, segala raja, raja, segala Tuhan, Tuhan. Namanya Yesus, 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 Dia segala raja. Aku bahagia, bahagia, sebab Tuhan Yesus angkat dosaku. Aku bahagia, bahagia, sebab Tuhan Yesus angkat dosaku. Yesus angkat dosaku dan buang ke laut. Yur, buang ke laut, yur, buang ke laut. Yesus angkat dosaku dan buang ke laut. Yur, buang ke laut, yur, buang ke laut. Baca kitab suci, doa tiap hari, doa tiap hari, doa tiap hari. Baca kitab berdoa tiap hari kalau mau sungguh, kalau mau sungguh, kalau mau tumbuh. Glory haleluya, baca kitab suci, doa tiap hari kalau mau tumbuh. Yesus itulah satu-satunya penolongku yang sungguh. Dia berjanji akan kembali angkat kita semua. Oh, haleluya, puji Tuhan, upahmu besar di surga. Oh, haleluya, puji Tuhan, upahmu besar di surga. Ingkon badannya besar, tapi aneh kakinya pendek. Lebih aneh binatang bebek, kakinya pendek. Lebih aneh binatang bebek, lehernya panjang, kakinya pendek. Haleluya. Haleluya. Tuhan Maha Kuasa. Haleluya. Tuhan Maha Kuasa. Sekali lagi. King Kong badannya besar, tapi aneh kakinya pendek. Lebih aneh binatang bebek, lehernya panjang, kakinya pendek. Lebih aneh binatang bebek, lehernya panjang, kakinya pendek. Oke. Lagi, lagi, lagi. King Kong badannya besar, lebih aneh kakinya pendek. Lebih aneh binatang bebek, lehernya panjang, kakinya pendek. Lebih aneh binatang bebek, lehernya panjang, kakinya pendek. Haleluya. Haleluya. Tuhan Maha Kuasa. Haleluya. Tuhan Maha Kuasa. Dari terbit mata pagi-pagi sampai pada sore-sore, nama Tuhan dipuji. Dari terbit matahari pagi-pagi sampai pada masuknya sore-sore, pagi sore. Puji Tuhan. pagi. Sere, sere. Dari terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Hari ini, hari ini, harinya Tuhan. Asik. Minggu i. Ya, semuanya nyanyi ya. Terima kasih untuk Amang Inang, Opung, semuanya yang sudah berpartisipasi. Oh, iya. Semua uang yang diberikan mama papa buat Kak Via. Enggak, buat adik-adik. Jadi boleh dibawa pulang, ditaruh celengan. Ya, kita mau foto dulu. Jangan pergi dulu. Tetap di tempatnya. Kakak sekolah minggunya nanti rapiin barisannya. Kita mau foto bersama. Ini turun, kakak-kakak 57-nya boleh turun. Ayo. Yo. Ayo. Ayo, ayo, foto-foto, yuk, yuk, yuk. Jangan kayak anak-anak, yuk, yuk. Tolong ya, jangan kayak anak-anak. Yang punya kantong, disimpan dulu uangnya di kantongnya. Hari ini, hari Minggu, uangnya boleh disimpan dulu, kayak Kak Via nih, disimpan di tas. Ayo, ayo. Ayo adik-adik sekolah minggu. Adik-adik sekolah minggu. Uangnya ditaruh bawah, maksudnya dipegangnya tangannya di bawah dulu. Nanti kita tunjukin. Taruhnya di tangan bawah dulu. Jangan ditunjukin dulu. Jangan, nanti, nanti, nanti tunjukinnya. Ayo. Niko, Niko. Ayo, ayo. Oke, udah. Coba semua yang di depan. Adik-adik sekolah minggu. Udah, diri, diri, jangan duduk. Diri, diri, biar kelihatan. Biar kelihatan berdiri. Lihat ke depan. Ya. Parheheon Sekolah Minggu HKBP Mampang. Oke, jangan pulang dulu adik-adik, boleh kembali ke tempat duduknya karena akan ada pembagian piala dan hadiah. Terima kasih kepada Mama dan Papa dan Opung yang sudah mengapresiasi adik-adik sekolah minggu. Setelah ini, semuanya duduk dulu yang rapi, yang baik. Pasti udah pada lapar. Nanti akan dibagikan konsumsi kepada adik-adik. Oke, adik-adik sekolah minggu duduk dengan tenang karena akan dibagikan konsumsi. Sambil dibagikan konsumsi, Kak Via akan membacakan juara dari perlombaan-perlombaan yang sudah kita laksanakan sebelum hari ini, sebelum hari parheheon kita. Oke, siap semuanya? Tapi ada itunya nggak apa-apa? Maksudnya agak mojok sini kali ya? Iya, di sini. Iya, boleh. Oke, kita mau bagiin hadiah. Kakak-kakak, sambil membagikan konsumsi nggak apa-apa ya. Sambil kita bagikan hadiah supaya acaranya lebih efektif, lebih efisien waktunya. Kita mulai dari lomba gunting baju kategori kelas kecil. Juara Harapan 3, Verina Elseria Siagian. Ada Verina? Oh Tuhan. Nih, diri di sini. Hadap ke depan. Nah, juara Harapan 2, Jessica Cahya Lestari Panjaitan. Mana Jessica? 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 Nanti Jessica nggak ada? Oke. Juara Harapan 1, Marcelo Immanuel Lumban Gaol. Ada? Oh, ini. Sini Marcelo, di sini. Oke, ini juara Harapan dulu akan diberikan medali dan juga sertifikat yang akan diberikan oleh Ketua Parheheon kita, Kak Sisil. Kak Sisil untuk memberikan medali, sertifikat, dan juga hadiahnya. Juara Harapan 3. Apa, sayang? Kelas 1, sama, tapi ini menggunting baju tapi kalau kedua. Lombanya menyanyi. Lihat sini, Sil. Verina, Verina. Harapan 1, juara Harapan 2. Jessica ada? Nggak ada? Nggak ada, nggak ada. Juara Harapan 1. Harapan 1, Sil. Marcel. Oke, terima kasih adik-adik untuk juara Harapan lomba mengancing bajunya. Harapan 1, Harapan 3, Harapan 2-nya nggak ada. Oke, boleh kembali ke tempat duduk. Kita bacakan juara 3 lomba mengancing baju kategori kelas kecil ada Brigita Ilona Tambunan. Juara 2, Alexa Aurora Kristabel Simanjuntak. Dan juara 1, Catherine Mauli Apriani Tinambunan. Sini, sini, ketuker. Sini, Catherine. Bukan, Catherine. Sini, kamu sini. Nah, geseran sini, biar. Nah, stop. Kepada Ketua Seksi HKBP Sekolah Minggu, Kak Betty, diminta untuk memberikan piala dan juga sertifikat dan hadiah kepada adik-adik sekolah minggunya. Setelah ini, Kak Via akan bacain lomba mengancing baju kategori kelas 1-2. Juara harapan 3, Nathanael Palito Siahaan. Ada? Ini, ini. Doa apa? Makan ya? Ini kameranya, Brigita. Tadi foto bersama. Alexa. Setelah ini kita akan doa makan, kita akan tunda dulu pembacaan pemenang-pemenang lombanya. Kita akan doa makan terlebih dahulu. Adik-adik jangan makan dulu, kita doa bersama dulu, ditahan dulu sebentar, sebentar saja, sebentar saja. Siapa yang doa makan, Kak? Yang doa makan siapa? Iya, siapa? Tante Dina aja ya? Jangan. Kenapa emang? Makin tua. Pak Marcel. Mana dia? Tahu gue. Gak usah, jangan. Tante Rina. Nembak, nembak. Oke, kita tunda dulu pembacaan hadiahnya. Kita mau doa makan dulu agar adik-adik bisa sambil menikmati hidangan yang sudah dipersiapkan oleh sekolah minggu. Kita mau doa makan dulu, doa makan. Kami minta untuk Inang Sintua Rina memimpin kita dalam doa makan. Ayo adik-adik, gimana sikap doanya? Lipat tangan, tutup mata, mari kita. Amang inang dan adik-adik, mari kita bersatu di dalam doa. Juga kami bersyukur, berterima kasih kepada-Mu ya Tuhan, buat hari ini, heon anak-anak kami sekolah minggu. Terima kasih untuk kepada mereka, mereka sungguh bersukacita perayaan parheheon pada hari ini. Dan saat ini Tuhan, kami akan menikmati makan siang yang sudah disediakan. Mari Tuhan, Engkau berkati, kuduskan, menjadi kesehatan, kekuatan bagi kami. Dan sisa hari ini kami serahkan ke dalam tangan Tuhan, biarlah terus di dalam penyertaan-Mu. Terpujilah Engkau Bapa, di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa bersyukur kepada-Mu. Amin. Oke, kita lanjutkan pembacaan Luther. Oke, untuk kelas 1-2 tadi Nathanael Palito Siahaan nggak hadir. Juara harapan 2 Aneta Tarisa Sihaloho. Manurung. Dua sama satu. Kakak panggilkan untuk juara tiga mengancing baju kelas satu dua, Moses Marcelino Gomgom Sigalingging. Kelas satu dua, Moses. Oh, ada. Juara dua ada Aneke Tanisa Sihaloho. Bang Ivan. Dan juara pertama ada Remiel Benjamin Efrem Hamonangan Purba. Sisil, Kak Sisil, boleh kasih piala. Aduh. Kakak akan membacakan untuk lomba bulu tangkis. Juara harapan satu, Natanya Butar-Butar beserta Nadia Alda Lovenia. Ada? Nadia lagi keluar, nanti kalau masuk bilang ya, suruh maju. Juara ketiga, Aditya Napitu dan Sandip Dawan Siregar. Juara dua,